Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa di channel YouTube kami. Yaitu dalam kali ini kita akan membicarakan tentang resep batuk, pilek atau asma. Kita langsung saja. Resep ini bersumber dari Dr. Zul Akbar, tapi sebelum kita akan membahas, mohon untuk subscribe, like, dan komentarnya. Baiklah, kita langsung saja tentang bahan-bahannya. Bahan-bahannya yaitu yang pertama adalah 3 sendok makan jahe bubuk. Kemudian setelah itu 3 sendok makan lemon juice atau jeniper. Jeniper itu adalah jeruk nipis peras. Bisa pakai lemon, bisa pakai jeruk nipis. Kemudian selanjutnya adalah 3 sendok makan kunyit bubuk. Kemudian adalah 1 sendok makan kayu manis bubuk. Setelah itu seperempat madu atau 50 ml. Silakan boleh dicatat ya bahan-bahannya. Kemudian yang selanjutnya adalah cara membuatnya. Yang pertama, semua bahan yang tadi itu di blender, kemudian dimasukkan di wadah kaca dan masukkan ke kulkas. Setelah itu minum 1 sendok makan setiap pagi dan 1 sendok makan di malam hari. Mudah-mudahan gejala pilek, batuk atau asma kita semua jika mengalaminya mudah-mudahan cepat sembuh. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.